ฮะโอเค I think we start C C. Okay C okay Can you read C C. ฝึกอ่านคำที่ไม่มีรูปสระฝึกอ่านคำที่ไม่มีรูปสระ Meaning you practice reading the word no vowel sound no vowel form understand you understand you read ฝึกอ่านคำฝึกอ่านคำที่ไม่มีรูปสระ You know สระสระ mean vowel a e i u u a o that's สระ but they don't show you know not show they have the sound of vowel but no show no showing understand no display you listen you hear the sound of vowel but you cannot see the vowel the meaning here okay understand ฝึกอ่านคำที่ไม่มีรูปสระ we have vowel we have สระ but not show not display okay okay go เป็น no ปน ปน mix you know mixing mix M I X Okay. ปน mean mix ปน mix ปน is mix okay Okay. ปน mix okay next shown you know shown what does it mean shown you know hit you know collide you know collision ชนรถชนกัน the car collide the car hit the car collision which is ชน you say ชน collide yeah hit yeah good okay or the car crash you know crash the car crash car accident they will say shown okay shown next ผล you know ผล the fruit F R U I T fruit F R U I T fruit you know the fruit Thai fruit ผล okay the first meaning the fruit another meaning fruit the result you know the result some consequence the result ผล understand ผล two meaning the fruit Thai fruit I like Thai fruit another meaning the result or the consequence okay something happen after we say ผล okay ผล example you work hard today in the future you like get better like your life get better than the result okay ผล next ผล next คน mean research or you know looking for something คน
Understand research? You know research. Yes, Ajahn, I understand research. Research. There's some research. Okay. ค้น looking for something. Research for something. You say ค้น Okay. Hmm. Next. Dark. No. รก Rock. รก รก mean disorder, untidy. You know, untidy, messy, messy, untidy, disorder. รก example ห้องรก ห้องรก mean disorder room, untidy room, not clean room, like that. See, รก disorder, out of order. รก Okay, yeah. Next. Cloak. No. Cloak. Crook. Cloak, you know mortar? You know Thai people, they like papaya salads. They cook papaya salad, you know, where they put. Motor. Mortar. They put some chili, some garlic, some papaya salad, you know, some saltfish, you know, fish sauce into the mortar, and they cook together. We say crock. Crock, mortar. And what else they use with mortar? What else? Pestle. Oh, pestle. Uh, pestle to smash, right? Crook. Yeah. In Thai we say pestle. We say sag. Sag. Sag mean something to smash. Yeah. We say sag. Crook is a mortar. Okay. Crook. Next. Krang. No. Krong. You say krong. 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 You know krong? Where you keep your bird. If you want to keep the bird, where you keep? Cage. That cage. It's like bird cage. The house for bird. Okay? You keep some parrot in the cage. It's a parrot cage. Okay? Krong. Krong, bird house. Krong. Krong. Okay? Next. Trong. Trong. What does it mean trong? Upright, you know upright? Trong is could mean straight. Go straight. ตรงไป Go straight. Yeah. Or upright, you know, you sit upright. Yeah. Straight. Yeah. ตรง straight. Good. Next. Khom. Som. No. ส้ม What does it mean ส้ม Orange. Orange. Yeah. Orange. ส้ม Oranges. Okay. Orange. Okay. ส้ม The fruit. Okay. Next. Lom. Huh? Lom. ล้ม Lom. ล้ม Lom. You say ล้ม Lom. ล้ม What's it mean ล้ม Wind. No. That's ล้ม We have my toe here. My toe ล้ม mean fall down. Fall down. You fall down. If you take out my toe, you say ล้ม mean the wind. Okay. Okay. But here you see my toe, the tone change. ล้ม mean fall down. You walk on the slippery floor. You could fall down. You can fall down. ล้ม Okay, next. Lom. Yes. Road. The car. Road. Okay, next. Mod. หมด You say Finish. หมด Huh? Finish. หมด Finish. Is depend on context where you talk about what you talk about. หมด it could be no more. If you sell something, you are salesperson,
customer come to buy something from your store but out of order you know หมด mean the what we say sold out Out of stock. out of Yes, stock sold out. out of stock yeah we say หมด you can say no more หมด you say หมดแล้ว no more understand หมด หมด out of stock no more sold out yeah you sell ticket sold out yeah in English they say finish yeah, come to No, the end he Huh? says sold out. Sold out is English, John. huh Out of stock and sold out is English. oh good sold Yes. out we can say sold out Yes. out of stock Yes. Good nothing left can say nothing left Yes. nothing left no more sold out out of stock good หมด Yes. หมด More. no more okay next Top. ตบ hit slap ตบ example lady ผู้หญิงตบผู้ชาย lady slap the man ตบ mean hit by hand ตบ usually by hand understand why lady like to slap man by hand why Fight. Maybe fight. huh Maybe have fight. ตบ slap S L A P slap Yes. slap yeah slap by hand usually hit by hand Yes. yeah. hit by hand okay good ตบ Sonia ไม่ตบ No, John, my top. ไม่ตบ no not slap not hit by hand Yes. ตบ ไม่ตบ okay next Prop. ปรบ example ปรบมือ slap oh sorry crab you know crab Yes. Slap. C L A P crab everyone clap the hand like that okay ปรบปรบมือ yeah we say มือ the hand crab the hand okay next สาร สงสาร สงสาร you know pity P I T Y pity you feel pity to someone yeah feel pity example you see someone no money no food very poor you feel pity okay yeah say สงสาร you feel pity okay สงสาร okay next สนใจ สนใจ what mean สนใจ satisfy no happy no สนใจ interested interesting example you are interested in learning Thai like that okay go back at the beginning I show you okay ปน okay ปน you repeat ปน ชน ผล ค้น รบ ครบ กรง ตรง ส้ม ล้ม รถ หมด ตบ ปรบ สงสาร สนใจ ปน make ชน collide or hit yes ผล the fruit or the Yes. result or some consequence ค้น research looking for Research. something research okay Yes. next รบ รบ
untidy untidy messy or disorder okay next croak mortar Yes. Grong. the cat Yes. Trong. straight upright Som. orange ส้ม Lom. ล้ม fall down Rod. the car Mod. no more out of stock sold out Top. hit slap Probe. clap the hand สงสาร feel pity สนใจ interested okay I show you again ปนชนผลค้นรกครกกรงตรงส้มล้มรถหมดตบปรบสงสารสนใจ okay Yes. you want to study more or enough Up to you, Cham. huh Up to you. If you want to call it a day, we can. Okay next two line okay next page Okay. you see Okay. number 5 more Yes. line more two line Okay. ฟุกอ่านคำที่ สะกดด้วยแม่ ด้วยแม่กอไก่นอหนู แม่กลไม่ใช่แม่กล รอ เรือรอลิง Yes. Okay, the meaning here mean the sound like นอหนู at the end you know last consonant รอเรือ or รอลิง the sound like นอหนู n นอหนู is a n sound you know in English compare with n sound okay Okay. Sound like no for alphabet Lorua and Loring. Yeah. But you know no Loring Loria sometimes the sound same. Sound the same but different spelling, okay? Different letter but same sound, okay? ฝึกอ่านคำที่สะกดด้วยแม่กล แม่กล mean the word end with นอหนู we say แม่กล you practice the word end with นอหนู but they sound like รอเรือ but you know the letter รอลิง or รอเรือ but they sound like นอหนู okay No. yes here example การ you see กลาง การ it is like นอหนู at the end กลาง การ mean example the verb you put ing you know you translate that word in Thai we say การ example run วิ่ง you say running การวิ่ง walk เดิน you put ing you say การเดิน you know the verb with ing in English when we translate in Thai we say การ understand work you put ing working you say การทำงาน understand okay การ that's การ okay the verb with ing we say การ okay in Thai การ next องการ อังคาร วันอังคาร Tuesday วันอังคาร you say อังคาร โอเค
Okay, next. Die No. โดยสาร You say โดยสาร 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 mean you take example you take the bus you take the bus you go by bus you travel by bus you get on the bus go by bus ว่าสิโดยสาร understand Okay go by bus for more language how you go to work you say โดยสาร ฉันโดยสารรถเมล์ I get on the bus I take the bus understand the meaning is go by yeah go by travel by get on okay this is โดยสาร understand it's a formal language but people not like to say this because long word long sentence and formal language you can say you say ว่าไปรถเมล์ you can say ไปรถเมล์ take the bus okay โดยสาร is a formal language travel by bus travel by get on okay next อาหาร yeah you know อาหาร what mean food huh food yeah food that's right okay next สงสาร สงสาร you study before you Yes. did you Pity. learn already you feel pity you pity yeah สงสาร next ผล remember ผล fruit or the result some consequence of something yeah ผล okay next บาน no born born same with English B A double L born football volleyball like that understand English word Okay. come from English word born okay next Okay ศาล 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 is the court you know court the lawyer the judge work there C O U R T yeah court ศาล another meaning ศาล sometimes the place where judge or lawyer work but another meaning ศาล mean you know spirit house some Thai people believe you know Then it is a security house yeah like that take care of area you know in Thai people house you know they have small house for spirit you know some spirit you say that we say ศาล Okay you understand Yes in Pakistan I think no people believe that like that I think but in Thailand you know people believe in spirit believe in God they set up some small house for spirit some God you see to take care of area security place from ghost yeah we say ศาล that another meaning okay การอังคารโดยสารอาหารสงสารผลบอนสาร okay your turn you show me การอังคารโดยสารอาหารสงสารผล ผล ผล yes บอน บอน
born yes ศาล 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 yeah the tone important okay I show you again การ อังคาร โดยสาร โดยสาร อาหาร อาหาร สงสาร สงสาร ผล ผล บอน บอน สาร ศาล okay call it a day okay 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 see you tomorrow